Gerakan Aceh Merdeka atau GAM yang juga buronan KPK, Izil Azhar, tiba di gedung. Oi, KPK, jangan kau tangkap yang kecil-kecil. Kau tangkaplah Malik Mahmud, kau tangkaplah Muzakir Manaf, itu yang kuat korupsi punya. Ini orang-orang korupsi sikit saja kau tangkap. Itu pasti ada sentimen politik punya. Takut itu orang, tak ada menang ini tahun. Nanti 2024 punya. Si Malik Mahmud ngon Muzakir Manaf ka drop hai KPK. Awaknyan nyang deuek korupsi, mantan-mantan bupati. Soe jeuet kheun uroe nyoe mantan-mantan bupati hana korupsi. Ya, mantan bupati, mantan gubernur. Ya, lagèe Muzakir Manaf seb jai korupsi péng nyan. Hana peue peugah hana. Hana beuteh jijak KPK yue drop siat. Nyan baru beutôi Malik-Malik.